Yo te vi que te estaba bailando. No me gusta que le des esa confianza. No me gusta. No me gusta. Bueno, pero no empieces. No me gusta. Estamos hablando. Me Estamos hablando. transporta. Escúchame, otra cosa que yo quiero que empecemos Estás a hablar. sentado y está ahí bailándote. No está bailando. Y tú no te Está paras bailando. ni nada, No, ni ella le está ahí al disimulas. frente. Me transportas, man. Ya estoy sintiendo lo mismo que sentí cuando estaba con Ámbar. Empecé a sentir eso. Te estoy sintiendo perdido. Te estoy sintiendo. ¿Ya puedo Dime. hablar? Sí. Yo no la he mirado de ninguna forma, de ninguna otra forma. La he mirado con la misma cara que tengo, la misma cara de huevón que tengo. Con esa misma cara la miré. Yo te amo muchísimo. Te quiero, te adoro. Ya lo he dicho de mil formas. Yo quiero estar contigo. ¿Estamos juntos o no estamos juntos? Empieza con pierna. ¿Qué? Sí, no. ¿Qué? No me gusta Quiero ver. esto que me está pasando con vos. No me gusta. Vaya a hacer la maleta, vaya. Mirá. ¿Qué? Alejandro salió del baño cuando se estaba arreglando para salir con Lisandro y salió así, con la mano en las botas. La Paula preguntó, ¿qué te pasa? Y él, no, es que me gusta demasiado Lisandro, demasiado. Ay, te gustaría muchísimo. Y me encanta estar contigo. Y me encanta que podamos hacer deporte juntos, entrenar, hacer la talla. ¿Por qué? Porque antes no lo podía hacer, antes te miraba hacerlo sola. Y una vez que lo hice, me retaron. Así que ahora lo puedo hacer con gusto. Laura, ahí Ir por aquí. claro. Por aquí, ahí terrible fácil, po, man. Es que con estas botas no me entran. Mierda. No me entran aquí las botas. No me entran aquí, mira. Espérate. Yo subo, súbete en mis sombras, en mis sombras. En mis sombras. Yo subo, en mis sombras yo subo. En mis sombras yo subo. Ponte en mis sombras yo subo. Perderte. Yo sé que no he sido un santo, pero lo puedo arreglar, amor. No solo de pan vive el hombre y no de excusas vivo yo. Solo de errores aprende y hoy sé que es tuyo mi corazón. Mejor con ese hueso y nos vestimos a Dios. Me subí. El este. Volverte a ver es todo lo que quiero hacer. Volverte a ver para poderme reponer. Porque sin ti, mi vida yo no soy feliz. Porque sin ti, mi vida no tiene razón. Una historia difícil de entender. No, si se entiende. ¿Me entendés? Porque es muy loco. Muy ¿Y eso loco. hace cuánto tiempo fue? Y va a ser como 5 años. ¿Y ella qué hacía ahí que era famosa? Como Paris Hilton. Lo mismo. Es más, yo con ella grabé el reality Paris Hilton y de las Kardashian. Y ¿Cómo grabaste para las Kardashian? claro, nosotros. ¿En serio? Sí, porque eran los 3 reality más conocidos de habla inglesa. O sea, que conociste a Kim. Sí, conocí mucha gente. Dice, no sé, conocí a mucha gente. Sí. Quizás ella estaba en una de esas gente que conocía. Sí. Me encanta. Como con la otra, que es mi último día y no tiene nada que decir. Obvio. Bueno, pero decíselo, porque yo escuché a Tony con plan de ir a dormir con el Pancho. ¿Cuándo? Ahora. ¿Ahora mismo? Sí.
Ahora mismo. 5 segundos. Sí, pues la Pancha le dijo ahí a Rocío. Y le dijo, yo duermo solo en mi cama, pero yo duermo sola. Y dijo, sí, como quieras, Rodrigo. Así que me va a joder el plan ahora. Sí, anda a decirle ya. Rocío, entra. ¿Qué? Que voy a dormir yo con Pancha. Es mi último día joteo. Bueno. ¿Está bien? Está bien, pero yo no... No, pero porque me había dicho Max que tú le estás diciendo a Pancha que Tony no va a dormir ahí donde tú y que duerma con Pancha. Te lo he dicho a Tony, me ha dicho que ok. Y ya se lo he dicho a ella y me ha dicho que ok. Che, Lisandri. Vamos a hacer fogatita. Hace falta que te diga que me muero por tener algo contigo. ¡No! ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué es eso? No. No, qué bonito. Continuar espiando día y noche, tú llegar adivinando. Ya no sé con qué inocente excusa pasar por tu casa. Aunque estemos encerrados, estamos vos y yo y nadie más. En este preciso momento. En este tienes razón. ¿No? Yo le decía a la ven conmigo, no me dejes sola. Con este hombre no voy a tener fuerza. No voy a tener resistencia. Voy a buscar un plumón, ¿crees? ¿Un plumón? Sí. ¿Qué es eso? Para la cama. Voy a buscar. Ahí vengo. Lo mejor de mi vida eres tú. Mírala. 25 años. Un patito rubio de 25 años. ¿Qué hombre qué? Poco lindo. ¿Qué está muñequita? ¿Por qué no vas así me das un besito en la boca? Pero si te apetece. Estamos solos. ¿Eres tonto? Solo hay cámaras. Ven, te voy a dar un besito aquí en la mejilla. ¿Eres tonta? No entiendo. ¿Qué? Te juro por mi madre que en la mejilla. No existe el respeto. ¿La mejilla? ¿En la mejilla, coño? Bien. Pero ¿por qué te digo Por una si niña acaso. pequeña? Por si En acaso. este lado. No, en el otro, me gusta más. ¿Será para tanto? Encima que te doy cariño y que me baja la sangre. Encima. La verdad que me gustaría intentarlo con vos. Habitualmente no digo, quiero que lo intentemos. Normalmente se da. Ah, te está costando trabajo, estás diciendo. Sí, Ah, ok. pero quiero darte esa seguridad que te está faltando. Sí. Sí, me falta seguridad. Lo que más me gustaría es que todo funcione como me gustaría que funcione para que sea mi novia. ¿Qué? ¿Pero cómo vas a decir eso si no sabes decir nada? Porque a veces no hace falta más no hace falta un beso. Ah, no hace falta. No. ¿Qué? Aunque un beso te acerca más a las sensaciones, A la sensación. pero muchas veces no hace falta un beso para sentir algo por la otra persona. De tanto amarte. ¿Cómo se puede sentir tantas cosas en tan poco tiempo y no morir? Tú puedes hacer ¿Qué? un gran nido. Ay, me parece que estoy cansada. ¿Pero qué hace la...? ¿Qué hace?
¿Cuánto sabe mi perro? Quieras conmigo. Me siento feliz. Tomé la decisión correcta. Como yo te quiero. Acuéstate a mi lado. Esta noche te quiero vivir. Arrúllame, ahógame, aplástame. Desármame, cómeme y fúmame. Amor inquieto. Amor drogado. ¿Vos? Y yo tengo miedo, te lo prometo. ¿Tenés miedo de qué? Tengo miedo de lo que pueda pasar. ¿Pero cuál es ese miedo? Tengo miedo de todo, tengo miedo de que me pase lo mismo con Ignacio. Que lo que estamos construyendo no vaya para ningún lado. Yo quiero que, de mi parte, que te quede tranquila. Si tomé una decisión de entrar para acá, fue por vos. No fue por nadie de toda la gente que está dentro de la casa. Es buen hotel Leandro, ¿no? Su fogatita, su picnic. Es en otro mundo ellos. Hoy salieron. Leandro le sabe hacerlas muy bien. Este es el príncipe azul que quería Muy buen la hotel. Lisandra. ¡Ay! ¿Qué vamos a hacer? No va a hacer nada. Están todas las técnicas del pulpo. Tú que sos tan lindo. Eres adorable, así me dan ganas de cuidarte. Así me encantas. ¿Qué quieres? Es que yo necesito besarte y no me vas a dar ningún beso. Solo si me las das con bien de ganas. Si no, no. Con muchitas ganas. Entonces te puedes quedar donde Fran, pero luego va a decir que tú la obligaste y que ella te separó. Espera que te dé un abrazo. Oye, parece que vives pendiente de mi colega. De verdad. Y ojalá me toquen las lo que no te van a hacer a ti en tu vida porque te cuelgan las prótesis. Y ahora quédate callada que estoy hablando con Alex. Bánquenla con el pecho, lo que dicen con la boca. Ay. Tío, que te he dicho antes. Perdón, amigo. Te quiero. ¿Me quieres qué? Cerrándole el paso al dolor. Mucho frío. Cuando venga a dejarte hablar. Solo acéptame. Pero ahora estoy muy cansada. No, pero ¿por qué no? Porque siempre tienes una obsesión